Roedd y cyngor sir atom a dweud bod yna raglen dal i fyny yn cael ei gyflwyno i'r plant yn trwy mathemateg. Felly, mi wnaethon ni sbio ar y plant grwpiau targed ni, hynny oedd yn ffiniol rhwng lefel 3 a 4, a dyma ni'n penderfynu sa hyn yn hwb da iddyn nhw i trio cryfhau i sgiliau mathemateg a codi'r lefel. Hai, Sian, sy'n ti'n iawn, Moshe? Hai, Talia. Ti'n iawn? Ti'n iawn? Ti'n iawn, Lois? Hai, Daniel, sy'n dwi'n ti. Diolch i chdi, Bradley. A bore. Gweithgaredd gyfrid yn ni'n cychwyn y sesiwn hefo. Heddiw yma bydd y gweithgaredd yn canolbwyntio ar cyfri yn ôl cymlaen fesul 6. Fynd i cychwyn eto o sero, o'n i'r pen, ella na i droi'r drosodd i fynd yn bellach, ond dwi hefyd yn mynd i drioch twyllo chi. Reit, cychwyn o sero. 0, 6, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 34, 35, 36, 37, 38. Meddyliwch, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40, 50, 40,
arall. Pwy sy'n gweld pa tabl dwi'n sôn amdan? Mae tabl 6 yn dwbl tabl 3. Tabl 3. Be di'r cysylltiad? Oes rwy'n y gwybod? Mae'r weithgaredd yma wedi cael ei lunio ar gyfer annog y plant i ymrannu. Oce, hwgia. A be dwi'n mynd i ofyn i chi wneud ydy taflu'r dis, cofnodi'r ateb a dwblu'r ateb fel ydych chi'n mynd i fyny. Ydych chi'n neud yna? Ie. Ydych, mae gennych chi munud i gyrraedd y top. Cymwch feiro. 3, 2, 1. Ond bwysig iawn i'r plant oherwydd mae mathemateg yn sgil bywyd. Mae rhaid nhw cael y sgiliau allweddol yma yn eu bywyd. A mae'r rhaglen yma yn cynorthwyo y sgiliau yna. Trwy sgiliau cyfathrebu, sgiliau ieithyddol, sgiliau datrys problem. Yn dwbl dis, mae'r plant yn defnyddio gwybodaeth am bondiau'r hef cyn dwblu'r hef. Ydych chi'n barod? Ydych. Reit. Defnyddiwch beth ydych chi'n wybod efo beth ydych chi'n weld, oce? Okay? Bondiau'r hif yn dod i fewn i hwn. Ydyn nhw! Go on! Wow, briliad! Dyna'r clap ydych chi'n hynny. Mae problem y dydd ar eu cyfle i'r blant cymhwyso y fathemateg maen nhw wedi defnyddio yn ystod y sesiwn. Da ni am symud ymlaen rwan i'r ffaith bod gen i broblem. O, na, ddim eto! Ceri, peidiwch y poeni. Problem rhif ydy, rydych chi ddatryth i mi. Mae gan Mr a Mrs Ling bedwar o plant. Mae bob un o'u plant nhw yn cael tri plant yr un. Felly, sawl wirion sy'n gan Mr a Mrs Ling? Ac i orffen, byddent yn defnyddio wal eirfa i atgyfnerthu'r iaith. A dwi am gychwyn efo chdi, Lois. Adio 10 yn 110. Felly mae 100 adio 10 yn 110 y diwyr mae o. Da iawn ti. Ela. Mae 300 tynnu 50 ydy 250. Arbennig o dda, ti di lleihau yr hif wrth dynnu do. Da iawn ti. Daniel. Mae dwbl 100 yn 200. Da iawn ti. Mae agwedd Josh tuag at i fathemateg wedi newid yn hollol. Dod gen efo ddim hyder o gwbl gyda mathemateg o blaen. Ond rwan mae'n gallu datrys problemau adra ac yn y supermarket neu lle bynnag dan ni, prespocad. A mae'n lot fwy hyderus yn y fathemateg o rwan. Fyswn i'n argymell i ryw riant efo plentyn sy'n stryglo neu yn poeni am mathemateg i cymryd rhan o'r rhaglen hwn. Dwi'n meddwl bod y rhaglen mae wedi gweithio'n rhagorol yn yr ysgol yma, yn enwedig mae'r sgiliau mae'r plant wedi magu a wedi datblygu trwy'r cwrs werthfawr iawn ddw trwy'r ysgol. Mae'r holl peth o weithio ac dysgu trwy chwarae rwan yn treulio trwy'r ysgol a dyma'n union beth da ni'n trio gyfleu. Mae yna hen ddywediad o China,
Os rydw i'n clywed, mi wna i anghofio. Os rydw i'n gweld, mi wna i gofio. Ond os rydw i'n gwneud, mi wna i ddeall.